Hallelujah. Hallelujah. Let to a near fiaf. Praise the Lord. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Matalo fatu near fiafi ya ile swafa manumalo. Swafa loto lotele mawalunga lotato li Yesu Kristo. Hallelujah. To yo falofa ma fatalo fato il tato painga. Ya olfano pelele tua. La fatu to uma. Ya maiso le au paia. Ya il nei foi tu la le fiafi ma na yo col pesea le tin. On kwa ma yo col pes. Aua nei emisia le sitia. Ya. Y ele tu leo se me huele le tato te ngalue aquí un misi. So le tawana misi se que usiano y el sitia. Wayara wayara kama ile sikia. Awala ko wala ngamo ki wa misi sikia. Ele tu moni mfama uni lua se fulu ma le fami note e te ale tu la valu ia i totono au kilani ma ngele sifo ia i New Zealand ia po lau whanua au te roa ia o whaawawa toile au o nanga tato TV Cristiano ia o Global Kingdom TV ia walawa le longo po ili inga o le mamalo o le tato watunu ia maisi al whanau le tua o le au filfilia i le upo ale li ne mfaiona awangi emisia sitia Amen. After for ile tu ngai pese wa mai a matai tato po kalame ale ala baba ya tu fo ya o le linki tato po kalame ne fia wa tato tele mai lo te fa fonga mai sila mai ne fia ke le lo polo to ya no Amen. Awala ni emisia le sitianga pe ona tato fa longo po pesi Awone I fata wa ya te oe le mana vale tu o mai te mini wa mo. Ya tato te fa longo le po le tu ma wai usitai fa tingo lo Amen. Fola le tala le. Wa misi lo le mo. Misi sitianga. Ele misi foi la le. Wi o mai o le pa. Misi sitianga le la o Ia ma ko wa misi male tau sa manga ia le ni wa ile sa mo ne fia pata tu manga le pio me le wa e tala no mai me le o le sitia ona wele ile au Cristiano male o fatu o le ale me o te tonu ye mai te tonu le sitia tato te tonu pe ile mea o ina ita. Amen. Hallelujah. Waso ne o tato ile. Ia Samoa na o e sile. Le tele o mau o onga. Wa ita isi tangata le wala ko o onga. Mai isi mo ka o si tiama. Tutu. O mai isi meta o si tiama. Dan mai nga o le koe kua. Ia koe kua anu se. Koi kuku ya la. Ia. Pio le pitana o o tala fa malo sika te pese. Ia. I le tino ke wiso mala o ke siano mala o fatu tua. Mala po ia mala o pele. Amen. A fai te tali tonu e ai le sitiam. Amen. So ia e te taula ona e tali tonu e be mai tu mau e be na mai fa tali e na. Hallelujah. Fa tali e be na. Leanga oreta te fa tali le me na. Hallelujah. Leta tu te fa tali le me ta o le sitiam. Amen. Ia pe o le pule pasta foi le o pe ona e le ise ku ha pe ngai tonu na fe pa ia pe o mena le ala i ona fa mai sita na te ise me ta o se Itiam. Ka upule mau e tolo le fioma pa ia foi le tua o le AVS. Le o le mea o le whalawala. O le taking away. O le AVS.
le kalesia. Ave sina le kalesia. Ole si mea le mele ole si tia. Le pe ole fa mai ai a kolito. Ole mystery. Amen. Le mea lilo. Hallelujah. Le ala o inai o ena te mai moa mai maletino ke riso. Ia me se foi la foi ngalo e pa ia le tu o la toa o ina si tia. Amen. Ele kalesia maletino ke riso. Kako kong pena ko i kako kong. Awangi fa se inga i kako kele o se matangata i fa mai ku pepea. Kai kong pe atangata i le me o tai tonu. Fa tai tonu ele me ele sitia. Stay where we are. Kako ngofo i ve ngar mea. Kako fa kan. Ile mea leo o tatu tatu mo tatu fatu tua e mo tatu falo longo e alla ile o mo le upo le tua ia mai le ofenga luenga pa ia le tu aua ka ke pole fuala i tanga taifa mai e se tianga se tulo u pepea u pepea ia la kowi pa wala mea o ngi fasea mai ile ofenga luenga pa ia le tua pe o le fifia ko fei kai no meio se ne mere o fei au ma o mare amen fai si la fia tangata ia le si tia ki liva na ia message au le pon fu no ali mai le si tangata ma fa si mo fu ia o na le tua le la ke o le mere ia le ai fai e tali tonu ia le si tia le ko ia fio mai eso tu mau pena tu matato talo matato fatata ile mele o sitia na pe serena kaka mai suma ya pa ai kala fide mu lo le ai sitia ya kala fide mu au ke alu mai kuskusini mai e pe ya na fa mosingo na ia tangata o le harme ai Yesu la fa ele o se famasingo se tu lo nei fiafi ele la mo famasingo el kaka famasingo pepelo hallelujah o le famasingo el kaka o famasingo ele a mio con kasi ele famasingo a mio con na o le tanto ali o Yesu Cristo ele to awala ko ke famasingo fores hallelujah ale me o ka ko ka ko a ve o ka ko si ke na pe pesi stay where we are ia mawhakarikari ira kaimi tulo ia ki whanonga koe wa meme ia ia vai runga rea stay where you are e ki koe mingoi loa misi loa wawa tali tonu i le mea ua o awina i oi amen e le di peitinga foi la tatou le upo le tu kupela ko ia fai la ko o mama fai la tota la inga ale fai mai toina stay where you are tali tonu ile mea wa e tali tonu yai tali tonu ile mea wa o inai o ai se au ngai misila mo au ngai misila le ele to manga ye ke le o le aso le le to ya fio mai e tupu e fio i male kalisia mangingo le o mai fa kali mai lunga ele saulano te salone mo moa ka ko fa amen foi sukul foi suluvan ele ku vai so ina lui ko me fa ka na fa mai si ki aku ia ila to lenga ko ku mai o ya ke bis mai la ko leo ke bisiano leo ya penga masau mamata ile AVANOA mai o ngali u le fa be ko ia pe o le emor mak pero le emor ia nga si kia fa kasi de te moi ko lua ave ko kas ala ia kamaro le si fingero wa pe fa kamala ia pe fa kamala na amen it should be both ways le lope ala le tina tu lo o le se kama ia pe ala le tama ia o le se kinga ele lo alu sikia alo tatalo mama talo
Pray and be alert. I say. Amen. Lango meia ngaima. Elinga mai meia ngaima. Amen. Tala tu spai. E ko kele fo ila tu e fa se ina ai. Amen. Saul perfecta pen. Saul anti kiriso. Amen. Ia man fe ai. Mal fa ilo umar man fe ai lo wa mata ngaima. Ia. So le. Wa ai lo wa noi mis. Wa yo nge ke wele toi fe lo ai malea. Mal tatou tupu sili o Yesu Keriso. O le na maliu mo tatou. Amen. Ia le tu ma ia ke le pese le o fa lo mo to nefia. Le ngol fa moi ola le o le kalisia. Ia. O le fa moi ola le o se Kerisiano. Gloria. O le au pa ia ma le au fa to. That is our blessed hope. Na kau kala fo ia le tito e lua fe po sumato. Yeah. Yeah. Tato fa moi ola le inga. Ia ave se ina le kalisia. Fe loa I male. Tupo. Amen. Male liori. O le pele lo loto. Mo tato loto. Na ngole so le ka ko fakalkali. E me lo go mo mis. Yo le sia o mo ko I. Me galo tale fa ki ka ko. Ia. Le fa me le ko fa me Yesu le ko sa. Ia. Ale arta la Yesu le no fa I. Ma mata yo le fu wan. Inga o si ki ko le Yesu le lan. Ma I ko sa. E moni la o ko pepe. Pe o fa me fu tele o ma ge ka fa me le ko fi o ma Yesu. Amen. Ia ora ko wa kala o Yesu ware ma fe kala o ke ko sa. Amen. Ke le lo la po ve me mai o ia o fa pe le ko fi o ma Yesu. Ke o le ta ua na o te mi le o tato ye. Ia tato mata ala ia o ma fa pe. Ina ia tato maua tato AVANOA. Pe o fa tu le talo le o lo to e AVANOA. Amen. Ku mau o pe nga mai ka como ele me o inga o. Aleluia. Au e ke whakamala. O ale kaimia ka ku kele saungi e. Ai ngalo ia ka ku. O kaimi ngā le la fio mai le tani e tata. Aleluia. So o ka ko whakakalinga la e sitianga. E ka kau o ngā ko whakali e so unga. Amen. Aso unga. Au e ke whakalinga le sa. Le ai o so unga. O le au a to male po. Pero e la o le po o mai. E o ka ko uma ko ke vai ko ke le lava va uma langa o le ka ko le king. Amen. E ai pe si ka mai le o le leo le tu le na pa ia. E ma luz ka mai leo. Fa malos. Aleluia. Fa malos ia uma foi ia po para me le fia fi por que po ia ma o ile se maloronga o uma. Amen. Ia fa pena e o ina i tato uma. A vi foi mai mo mai le fia. O se fa manatu le mo tato. Ko uma le au Kerisiano. O le tina o Keriso, o le au whakua, o le au paia, o le au pele. Mō kako, I koi ngā aso ia o kako ia. Mara kako wa ai e kui me ia o a makangari ari mai. Amen. So a wala kau ke popole fo ia I la wari. Ko pepe na ko mana ko. Amen. A o mai ia o onga matangata ia ko I kusi mai ala ko lima ia kako. O kusi me a whapea lako lima wa whapea mai se lea ngā kuka whaia. Se. E sa o le mea lea kau kala ko I au ko. Ia le li. Ia ka ko maka hala lai tui tangata whapea. Ku mau pēra I le mea wa o nai o. Tu mau pēra le mea o e whalongo o e le onga le tua. Ngā e so songi au te au. Le ala I la ko. Ia pese au le toi so atu la suga basta. Ia le tua ma lo faftai e se ta u va ina le ala ta se I le tatou aina. Ia le tua. Mo ka ko paga I le tatou pese si ka ko fa lo kaste pol pese. Ia ka ko mai lo. Ia o fa ma lo so le fiafi. Ia.
O lo toi AVANOA, le ngā tātou te lei loa, whai mea tala tuspa I pēle e mole mata. E ule e mole mata. Oi ngai ke wai whio e koe su e lo makua pol koe ingai ke lei loa lo aru mea. Lo aru le first journey a kaku. Lo winga rai ta umai na o langa maka hala lis. Au lis kua maka moe. Vai oi moe e ala e o moe lis. Moe lis I mala me pa e moe lis e lis e. E moe mkua le ai masua au. Aleluia, fatalo fatu le tofine ya Nancy. Ia, po tofine fu ia angalei angalofa. Ia, lo mafuta mai le fiafi. Atalo fatu le tali ia Diamond. Ia, lo mafuta mai sini Australia. Alo ngalua nei aso ia, tina ia naia. Ia, malo fafutai mafuta mai. Famamia fu le tua ia toi male ainga. Tofine. Faltua ia pou. Ia no solia soafoa malo wa mai o ne fiafi pou o le faltua le sunga le lia o ia paliso o lo o tawina fo I le mua ia malo ngaloi ia faftai lava mo fa mamianga fatalo fo tia fu tawai malo faftai ma fu tamai ia fatalo fa fo I le tina nei ainga ia Sara Tanielu Dash, ia Poretta Alo se foi te tua. Ia fatalo fatu foi le tofine ia Irene sopoanga ia por fatua foi ia Irene por le tamaitai fai au ia o mafuta mai foi Australia maloma lui malo foi ia lo foi le tua molona falo fatalo fatu ia Spawn, Schuster, faftai lava mafuta mai, famamiele tu ele ainga, sunga whawhengainga ia lui lua, malo, sunga whawhengainga, ia ulfale mai fo ne fiafi su mai ama, tala mai au, ia whainga luenga, ia le tua, ia wafo tato whasofa le nganga ne fiafi, ia lose fuatanga, malo, apu fua matu, malo so, aftai fo ile talo mai, sunga whawhengainga ia Fiu Kirithi, ole uso leo sunga whawhengainga ia ti lau le Kirithi, le mafuta mai Australia, ia, por sunga fo ile lifa ia onga mai whatua, whaftai mafuta mai, atalo whatia sitia pai aua, whaftai whamamia le tua, tasi to nuu, malo uso, wa meleaina, ia, malo fo nga lui, atalo fatu ia ko leti uliu so le, o leva aso so le septo fine le asa mato nga lui fatasia, ia, whamamia le tua ia toi meleaina, mese mufalo, fatalo fatu ia te ringa vaonga, whaftai mafuta mai, whaftai lava mo whamanianga koleti, lo fatele mo oe meleaina, fatalo fatu foi le sunga I le Faith au, ia tui maunga, fa umaseve, ma lo le sifua manuia, mana ia tele le mea lea sa amatai tato pokalame lia fiafi, pe yo upo le pesi, ia aua ni tato misia lea, aua ni tato misia le sitianga, Amen. Lea la e talawheunga lava mali tato pokalame lia fiafi, o lo toi AVANOA. Tomorrow never promise. Amen. Tato te le iloa pe au lia tae au. Aia, o le afiafi o lau fulfilling a poto. O le afiafi fo e toi tapena ilo loto, ma toi tapena ilo tangata. O wa mai oi. Glory, hallelujah. Yeah. Wa le savalinga o lo tato wa tau fituli ai mo tato savavali fo le savalinga o le fatu tua. Ia o le savalinga e tau wa so. Amen. Tofonga so. O savalinga o filfilinga. O le lei maleleang. Ia le fatalo fatu fo ia ruta su anai malo ia le tua. Ia me se niso tatu ainga o le awa tu ia le vai. Ia fatalo fatu ile suafo Yesu. Te tonu le la se so tatu o fatalitali le aso.
Ia whapengau na auani o tato misia. Auani o kako misia. Whaito ina. Dad, ke fia wa aia o le aso lea. Amen. Mam o ke fia wa aia o le aso lea. Whanau, auangi ko misia le wangoa. Le ko ke maua le wangoa. Wa ai o tau ni ko le maua le aso lea o le sitianga. Tatou whawe mo i ola na. Na ia, tatou toi whenua i. Ma leo loa, tatou whaatua tua iai. Mo tatou tali tonu iai. E toi a whio mai. E watulanga i kalesia. Pea o sau nota mai ale tinupa e. Upea ia na ukau ai maa. Ma nisi fo i o ngaloa ngai mai. E le di peitinga i ka kole upo le atua. E tali tonu o i le mea wao o i nai. E kali kongu i lo tamafa le ananga na e whanga ina lo nganga. Aua ke koe whaatanga inga se me sau mai whafu. E tai tai se ina i lo a inga. Amen. Ke ke wale maua i lo a inga le wangoa. Amen. Ke wale sau wha i lo a inga le. I le tali suanga o le tausa maanga le tuku. Aua langi e kako misia. I ele tua ma lo whaftai le nisi fo tato a inga le ua ulu whale mai ma toi talo mai. Ia, ma se foi lunga tato YouTube, le vai atu e foi nisi o tato o lo mai mo mai. Ia, whatalo whatu ne fiafi tato YouTube audience, ia lava le tua. Ia, ma se foi lunga tato website, ia o lo iai uma lava, ia tato porkalame pe ona iai. Ia, tato a inga lunga o Facebook live. Ta lofa lava, i whako inga, o lo toe wanoa. Ia, o lo toe wanoa. Ole tā ua ole utala le ua tā tua inu. Mana tua le ka ke li whai ka ua le kusi. Ia. Ai pe o le ua matanta matatu i ona o le pesi. Aleluia, ia. Ole wingala ole avanoa lea. A ua ai ia a whai whapea o mai i le sitianga. A le ai te soifua ma kako uola. Amen. Ia kako mauki ngō lelei. Ua confirm lo tatou avanoa lea e sitianga. Amen. Le anga e alu sitianga i le o aisi. E mo mai. Ia. E tangata e soifua maola i le keiminga. E le o sitianga. Aleluia. A kirikino wara i tangata le mo moe mai kunga mau. Nga o kangaka nga oki o ia ke wiso Yesu. E o le sitianga. Aleluia. Le fisili. Whawhiwhea la ko nga oki e le o ia ke wiso Yesu. I ele tua. E le o ai. E whapea ngā fwoi nā tangata o le soifua maola. Aleluia. O se tala whakai ka i le o ke whai a kua i le avangoa lea. A whai o le te soifua mo maola hui ma o se tala whakai kai. A whapea o ngā ngei. Amen. E alu ele sitianga. Boris fulu lua ia pe o kai mea o makua ia le lai le ai alu loma sitianga. O le fesili la, o e saungi mo le sitianga. Aleluia. Amen. O e saungi o ka ofi pe alo avangoa le. Aleluia. Ka ofi pe alo avangoa. Aua ke whaakamala i lo avangoa le ke ua misi. Usa ngai ka ua kele. Le avangoa lea. O le avangoa, iko sili le ngo ka ua. Le anga e umaloa o ngā ave ese Yesu langa e kalesia. Ani mai lor kaka le kaukala mai le lua te saloria. Amen. O le kaka o lea, o le kaka o le malaia. Amen. O le kamarana nga, le sau lo le whakoronga le lalo langi a ko e kaiminga. Le wa makaka ko vai a ku le fau mai a ia mea ngai to mai o le fau mai ku le mea lilo. Mea le anga a lea mea le anga. Aleluia. Onga aisea, onga sei longa ave e sen me le fala velavi. O ai. O le karesia ke viso. I ele tua. Mea nga ka o sikianga. A faila le wa e fa longo ma o inga o ele o nga le tua e le mea ka o sikianga. O le avango le leina le mo o e ngai mai ngo mai mama o maka ko uma. Amen. O e o whakarikari le mele aka o sikia. Wa ai e alo avango e misi. Praise the Lord. Mana ia i o le fisili le ngai fisili i le tinu.
Le anga tātou te leilo. Ia. E le opolo misi mai fu le aso le mo tātou. Amen. O le mea lilu. Ia. Alfesili. Samoa. Kerisiano. Waitapina. Amen. Waisaun. Glory, hallelujah. O ke fesile fo ia o ia tia. Hallelujah. E fesile fo le tinu ia le tinu ia. Hallelujah. Wai pe fo la le tulanga le mate fa malosia ko ngefia. Hallelujah. Tali tonu le mea wa o inai oi. Hallelujah. Na ngai tangata na vili mai, fai mai soli. Aua ko ke whaavale a le atunu. Aua to te whaavale a tangata. E le toi a fio mai Yesu. Hallelujah. E le toi a isi tianga. O whea ko le uso. Uso. Tate le fi nau le upo le atua. Ai mana o mia lo SALAMŌ. Tali tonu wa le mea tali tonu wa. Amen. Tali tonu wa le mea tali tonu wa. E le whaamasi noa e au lau sunga. E le whaamasi noa e oe au. Ai e mana o mia e tātou SALAMŌ. Amen. Glory. Hallelujah. Po oe o se whaia onga, po oe o se polo fesa. Amen. Po oe o se miliongia. Glory. E mana o mia e tātou SALAMŌ. Amen. Le anga le tau tala e tu spai le aso le. Hallelujah. Fia le uso, ia whaamanuia le atua ia te oi. A o la o whaamalosi ia te oi le uso. Tātou SALAMŌ. Tate le finau le upo le atua. Glory. Hallelujah. Whaamalosi hoi la le mortino ke riso. Le ainga pele o le atua. Tali tonu le mea wa o inai oe le tangata o le atua. Amen. Au wangi koe whaakanga lau whaalongo sisi mea. Tali tonu le tangata o le atua o whawhanga inga lo wanganga. Ma whaamalo sia oe i le aso, ma le aso o lo savalina. Praise the Na Lord. ia aua ni emisia le AVANOA. Amen. Wa e tapena. Wa e saun. Ia sili lo makua. Sili le opo le whaasukangi a si. Se kofel ko inga le o whalongo longo me pokena. Ole ka ua le maua le pasta. Pe o ka ke ua ka o e o le pesi. A ua e kau ki misia lo le maua le. Amen. Ka ko ui lo i popo ha. Amen. O le mea e ka ua e kele lo ka ko malama. Ele meua o ina i tātou ia ka ko ka fia. Amen. Yeah. Ka ko ka fia le o onga le. Onga o le ka ko AVANOA le. Amen. O le AVANOA whaingo fia le. Hallelujah. O le malanga lea, e kaunga ko o wai. Au wangi i ai ko kongu o le kalesia ke wiso. Ai whaka mala i le AVANOA le. Hallelujah. Au wai ke le alu o i loa seitu lo. Lua whea ngai loa, mapupua ngā. Lea la sau kaka le whamai o le kangaka o le malaia. Amen. Sau maranga whai longa. Whai mai a le whai longa oe la le mwhinga whakawaku whakaumai. O le koe ai le koe a. Mea uma o le a control o le kakalea. Iele. Kako wawa ai sa moa ma le au keusiano i aso nge o kakoia. E o ai mea i e sau nge o kui ma a. O fia kausanga o ka kui ka ngaka. Ai le ai masekala ngaka i e whamai o le kui muri lea. Sa moa i a kako maka hala i mea i a keusiano. Ngā le kui, o le pusta. E pusta pusa no moi. Le ai masekala o whai me whapea. This is the last one. This is the last kui. Uma loa, ki ua lo. Lea. Lea pe o korungi kausanga. A kako wawa ai e kui. I mei o kupu i tangata e maisia ngai o kako makua, mangaka makua. E kui alua, koru kui alu. Mea le ka ua i kene. Mo ka koule au kisa. E kako malama i mea. A tangata le. O lea kako e ila kaimi. O lea kako e whakarikari e siki anga pe o le pese. Ka ofila no AVANOA le. Au ai ke wha mamulua no AVANOA le. Au misi no ka koule AVANOA le marsiti ama. Ali mai lo markaka le mai lua te salonia. O kaka o lea. O kaka o le malaia. Biele. Sawe control la lo langi ngai langa system. Amen. E o langa ngaka. Pate lewa
Wa control mang fe ai ma perfecta pelo ma antike wiso. Le la lo langi ke mingi. Ia le tu. Wa be se ka le sia ke wiso. Lau le lang. Praise the Lord. Sa mo ma le ke sia no ma le fa to tu le fe. O le ka uanga ke fe. Ko e kala moa wai. E le auso ma le tino ke wiso ma le au fa ko kua. Le au pa ia ma le au peli. O kai mi e fai e o ka ko rang. Hallelujah. Ua laka o ma fa o inga I ka ko. Ia le tu. Wa ile ma o le mis. Ma ia foi le va le tino. O ma se foi o le fa fonga ma tato ai. So le va le ka o ka ko vo le va aus. Yeah. E o umala ya kako ke langa o uma ya tatou la mona le e misi ka ke la kulo walu le va o uma le ko le va o wa ba ko e ke le ba ko yo ka SALAMŌ lo ka le mo wa le va ma fo ma sa fa ka mala fo ila le winga la le pe ko le va ngo le ku so le va ngo le sa mo le a ingo le tu a wani e misi le va usu ia ele o ia o e foi ia ai que sa ia ale fe klo ka la wa sia fe wa se va ia que lo e mala mal fatto ia fo ina mal fe ia ase wa i que me va ko la va e mai o mai ko le va ia le no pola ale si va ale la fa ka li a wa le mo wa le fa mo le ngal ko ya lo ia o so pe o que le misi vo de ia ma ia la le mo le wo fa manatu mai foi le tu va le va usungi e misia ka penga e ke anu e ke mau le va usu ka penga sauni ia ka ko wo mo le va usu a fa pera ke le fiaru le va usu e sauni la ile kai kolu mala fa ka usanga le mulmuli mai ia sa ai no fa tu pusta aku pusta Ora mera eu amen le ai mas fa pe mai o le wori ia mata lata ia fa pe foi le ia o le kui muri le ko e pau ale o ka ko pusta uma lo kiwa lo le fa mai e o mai ke mingi aka ko fa no mai ngal pusta ko e fa no pusta ko e fa no pusta e pusta sa o fer ko e o maror pusta e pusta o ika ko ke lo ya so yo o ka ko ye pe o ma fa kula le ke ni e alu ia si tianga le alu lo wa ngol na ma va esse a le ka le sia ke viso ai ari mai lo ra ma kamare fa pusta sa lo ma ko fa ma losia I longa o longa manga ko mo longa malusi e control ai il system le ma o control mai le la longa o longa vinga aka ko le o ile flight le po le vaus o longa vinga ka ke se ko ai la me so ka uanga o le mo ka ko uma la ke sieno la pe vol me ma fa so mo ko ye fa ki fo ye la ko la fa me le sikia e le ko fi o me so ko pela ko ke le fa pe nga ma ye ko fa me o ko ti pe ki ale ye le po le tu sa mo ma lo fa fo e le ti pe tinga ka nga ka le upor kupu le amen e le ti pe tinga ka nga ka le upor kupu wo ma ko e le ai mas ai fia ti pe tinga ia aru e vai le tu ke ro ti pe la no pe ese me o se o lo po le aleluia o enga ki fia manga ti pe le o por kupu ia ke alo fa ia ke o man kusi o mo o tu sia o mo aleluia ele ai mas kanga ka ora e nga ke ko ti pe tinga le o por kupu o fa ia I kupu la langi a whakaki ia whai ngā malo e le kupu a uma e le koe suia e sis koe vai a me kai persia na kusia e laro upo le kupu e le koe suia e sis a sa wai ke oki wai oki a sa wai whai pui
ele ko suia ele ko alu ko ti pete e ngisi le upo fa pe nga ko dale upo le tua amen o ya fai o ele tua nga fi ti pete nga le upo le ko hallelujah hallelujah fa ise le ke lo ti pete mari nga e ke lo ni ti pete nga le upo ala kupu hallelujah moni mfamaoni va ise si me a fi ti pete se si me o ke no ai le AVANOA ko le mele ku le fa fil nei sa mo le tunu peli ma se le ai ngole to vai lo AVANOA amen kai pe foi la fa so le so le nga vili mal tato o na nga ma me le fa se al tato o na fa me o ka ku ki fa vale ia tangata sa mo ma e fa to ele to ya fio ma yesu o fa ku so tatele fi na le upo le tua tali tonu o le mea tali tonu ai. Tali tonu o le mea tali tonu ai. Ai mana o mia e tātou SALAMŌ. Paule o le Constitution ma le mandate. E le kusia i lano ngei. Ma kusia e le atua. Amen. O ai langa ke suia. Whalinga e losu ma lofa e pasu malu masu ma le iwa. O ai nga ke koe li li iwa. E le isesi. O fatu le leu so lea. Ma lia lo fina ngana. O telefi nau le upo le tua. Ai kalikongu ai me wai kalikongu ai. Hallelujah. Tali tonu au ma mātou au na le tua lo mātou tamu fai fo i fola le tala le. Ai mana o mia ka ko SALAMŌ. Amen. Po o e lau se fo ma i po se fai a onga po o se po le ala wato na tangata i tātou. E manga o mia ka ko SALAMŌ. Ka ko uma. Wai le SALAMŌ loa. Fai o le misi o le vaus. Sa o e lor fai tua. O so lor va mo. Pe mo lor bele fai me ko inga ia King George. Ale kui o mange wai kui. Praise the Lord. Biele li. A le fia fini. Sa mo le tunu peli. Le au ke usiano. Ma le au fa tu uma. Wa ai lo AVANOA. Amen. Au ani o tatou misia si tianga. Au ani toi fa se inga tatou fa longo i ya o onga se ma mea lo a ngai mai. Tali tonu i le upumoni a le atua. Ma tali tonu i le mea wa o i nai oi. Hallelujah. Ma au ai ke bese ma le au na le atua o tau sia lo a nganga. Amen. Glory. Me ke wai le mau o le vausu. Misi le AVANOA. Lua le toi fei loa i male. Tupo male li ori. Praise the Lord. Ia vi ele tua nia fiafi. Pasta, le manga ia foi o pule. Ka mo fo ma fa le pule le pe ka ma ka ko. Amen. Ava pe skala fa kai. Ava pe ke fia lu sambo. O le ala pe fai pe ava pe ke fia lu sambo. E ke sa idia le mena. Hallelujah. E ke sa idia no AVANOA. So AVANOA le va lele. Ia o le aso o le kaimi. Hallelujah. Le mele ka kana ngoa koi. O ngo le malanga le ka penga ie. It's a mystery. Hallelujah. O longo winga. O i ka ke lo le mata i sau o le ko. Wa anga fa pe o mai ia le tua e ala ina upu mai Yesu fa pe. O le aso fia ka. So lima. Lima o iulai. Skafa ka kai le fa ko. Afa pe o le sau como le po le tua fa pe o le aso lima o iulai le ko lai fiku le kai o le lua fe lua sun marco. O le aso nga sitia. Longo winge kau kai man me vole le laingore. Oia. Oi vai lá. Amen. Ko SALAMŌ ngai le singai pongai. Hallelujah. Ko SALAMŌ ngai. Aisia, langa le o ngai no kai au le solima. Ile fiku kai au. E al wer sikianga la. Hoi vai le feo me ale. Le pe uma mo lo me oi. Oi nge kule ka ele ma le sigal lai. Au ke bisila ba ko. O lo binga. E o makanga. Aisia, langa ko ngulo le kai mi male aso. Hallelujah. O le mo ele fa mo o mai mal fa au. Mare ainga. Amen.
o le ese senga ana o le malanga le ka ke ka penga maka ko fa kari ai malo walu sa mo po Australia po fera e ke suelo wa mo al vale ka o mai le aso mo le kai mi ku o e vale le o kilangi ia po fera va ke am le to o le malanga le po siki ama o le wa ir ka ko o le ka ko me foi ka ko ka penga la ka ko le lo ke mi o ke le lo aso po a fe le lope ke o ka ko kala mo ko ra mo ale lo nga nge ro sikianga praise the Lord amen ka ofi pe aro wa mo o fa mu la nga o sikianga male malanga le o le me lilo amen it's a mystery me nga ele lo ai ka mai ya lo anu ki nga sikianga la ai mo ya la enga ya o le sikinga ia pe ala fo kinga o le sikama o anu kama o le o nga mo ai mo ka ko uma o le o nga mo le unga li ia o uma haleluya o uma e sikianga o uma le pa ngone amen sa o la fa so ta to ainga e fa yo ka fa o le ia lo ngai ke ai mari o nga le no winga ile ko moli lua ile si il vale wale la fia mo pele va mo le lo pe un mangere fia fino ale le winga ile ko mo se maris ala fa pe ko le mo lua ia cafe lo ai la gale ko fai kula si si ai fia me le ko anga ka o mai le fia mo pa ia le tua la so ya le me lo si kia la e ka faus esa o era fa so fa peres ia fa misi lo le ngunge na ngare ai e maka i sau o le tua o le se senga le o le malanga le ka penga ia confirm la wa mo haleluya ia ma e ngofo e pe nga fa kari kaimi ma le aso haleluya malanga ia fo ia anu quero sair de novo, eu quero ir chamou, quero sair de novo, eu quero ir escalia. Fielor é só fielor cai. Malanga le. Ele aí não se leva pegar o cão. Vai o ar mele vai capenga. Sao. Ao mela ia ele mau ia ka ko leva mole. Ia. No ina fa peo fa longo mai se tasi o fa ia melo mulu. Fa ma vai lo mulu. O polale fa peo fa longo mai se tasi o fa ia melo le fa ta. Fa ma vai lo ma fa ta. SALAMŌ. Haleluya. Ava peo we fa longo mai ni si o ele o te ale tu ina nau le tino ma tu ina nau mata. Ia SALAMŌ lo. Ele se kiu ai la leva mole. Ia. Balanga le lo ka o me se kai. Ia. Ia. O le mea mua ale. O le mea mua ale au ala mua ale ke sauia. Inga ye mawalo mako. Mawala mako ale ke alo. Haleluya. Isitia. Langa o malanga o le malanga lilo. Ke mi ko fo ile ava fai poi. Ia. SALAMŌ. Ia le tu. Le ka ki a wa ya. O lo ye. Vai a coisa, você fala uma finha que é uma folha. Que ainda ele fez a finha se tudo que eu falo, e que foi ele o oro ia eu só com o papel a finha. Aí não sou a fumada. Lá está a quinha eu vou ver coi quinha que me fala uma e aí só lá é o que faz desse o coro assim. Ia le tu. Ia que ale o e ka kikiro como o le fai u ia o ero o finge le o ia o pouco o finge ia fai lo kama. So vai nga umai. Ia. Ele mau e tatou leva no. Mise e tatou leva us. Ai masha le mele o le tali tongo tatou le mele o sitianga. Amen. Ma le toia fio mai o Yesu ke. Tali tonu le mea wa o ina i tātou. Hallelujah. Ia le makere ia o le mātusi liefia.
ia ma ia foi ia fez mo mau le tinu po le tau sanga ngai SALAMŌ ai wai o le upu po le autu le ka ke ku o lungo le SALAMŌ wa mau ai lo maleva no kai pena ke le me ai o ka ko fa so ai foi nie fia o le koe foi le va fa ipo ia poli a fa pe ngai foi se lu fa po li ma se ia fa umalo ia lu lo ai SALAMŌ no alu le SALAMŌ lo e te mua wa le alu sikianga amen awa le sala o le pumu le o tala inga Yesu malo ka se no yonge baptismo ke ma o mata yo kolu ma mata yo fa ma yo tolu fo i pu lua mo marke ke wala o mo ia pa o mo ko yo ia le SALAMŌ o mai malo le ko ma ka o fa mata yo fa foi po su fiku sau foi Yesu o mo same message amen repeat my ia ole confirmation na message ya le nga mo sang mai yo nge afio mai Yesu o pu foi nga SALAMŌ hallelujah o mai le malo le tu amen ya le wa ki lo ngi markus ale faya sa mo ma ala tau sanga le sa e talia Yesu pasta wa sa ko nga ba ka ya Vai sa wa ko nga makamaya we ya le we uma ia maya ia wa foi la fa pe ale ngai kai kai al ka por kala me ku sa e o ke maka ya le we o mai al fa lo ile ta por kala me o ke kai kai al ka por kala ia le ala wa le usika kai ka ia al me mo le ta un fai sa ia amen o ngalo ia te o le te sanga nga o fao na inga ai a mo fao na inga le kalesia i roto pa ia le i lalo le taita inga sunga e a se unga a mua ia le malfaitua pe le o ka ua kua a wa umaro olanga o makanga i o le olanga o ola ai kele o meia ka mai le fengo pa ia le to o faia e le ai se e tu ala ki silfia ia ro langa o lai langa fa makarakala ko mi ia ko nga pe misi dia le ala fa pupu ko fa pe le langa o la mai o se o langa makanga amen inga o kalia Yesu mo SALAMŌ mo mai o me nga fa o le pumongi anga a mo fu mo ko ma fo me o fa ia ma le o langa sa foi wa yo maya ile makanga o le langa ma be sa fai sa fai le maranga sa fai le mika sa fai le fa ma o lunga ma le loko fa sa usili ma me va pena va pena ko inga loko mai ke hallelujah ai fa fikai la ile fa finge foi nga mai ma fuka o fa finge nga Arengo walu le loku mau fale foi le kalesia I loto pa ele tu pe o na le tu mo na fale tu ale o ma ko fale nga mo ala le lo pe o le fitu viva viva ta sana le ka o maki aku fa penga io fai da si le fo inga ia o le langa ia ni fa penga faula inga nga kaimi nga perfect ai le kanaka faula inga ia nga saula lo papena e olo le olanga e le fa maoni amen ia e o me foi ni kai o le kakalo a mo so so ni le tu inga ia wa le ko mala mo kai lo ia e le upo le tu a mi sela le le si ki ama le mo le e o dara le e bo SALAMŌ SALAMŌ pasi na SALAMŌ ale o langa ia moni am fa mau amen ia le tu mon baunga fa fole le lo langa o mo fa la inga mai sa mo le mai amen ia o mai foi ia o fa penga le langa o mai foi nge ki lo ko e se nge ku ma para ku nga ola
ia sa fale ko e foi kai sa fale ko mo Amen. Fo lo ia ai faafekai e se foi auala kapega e le atua foi lele gaʻoaʻoiga ia o le koe foʻi i le atua e lē maua le mea leo ke magaʻo ai o ke lē maua foʻi se maguia i o ke vaai e igei kogi niusila le ua maua i se kagakaga muamua mai ake Aleluia. o i gaʻoaʻoiga mai e ia loʻu olaga ma lou tagata faapea si le alo koe foʻi i le atua o lē koe foʻi i le atua mua o ke lē mofo mau kogo le kuguge lua o ke lē mau ai maguia le vaai o maka i se kagaka Amen. le gaka o kagaka o makoaiga ia o i se kagaka o ke lē masagi Ia le le koe vaai le i maguia i le kogo le kuguge ia galai ia o koe foʻi lola ia i le atua ma le loko faamaogi se o mai le aso ia le ana o ai maguia Aleluia. le o ai maguia ia maguia la inga maguia kamaiki ia stick pela i le mole Amen. o ke fia ngofo i pela i le mole Aleluia. inga ia o walu na malanga le o Ke fia alu la uswa. io ke fia alu ia la vafe O le vang o sounds. Le vang o kapeng. Boleh vanga mau kan Amen. o le mere o tau Aleluia. o mere kan oi foi le o ngai kau ke le lore kai ni mare so o le sika ngaka o ngai lore vango le sikia ia o lai whakamala lai whakamala i le vava ai wha le o le vango ne e le whakea Lai ka alo le vango. ia ia Usala ka alo ale si le vango. ia o le whakamala Ia. o lai whakamala o le ka ua langa o le mea hoi lele o le koe SALAMŌ kai pēna o le maule na ka whaikau aku ia ma le ukala ngā wai lunga Ia le. a whai o lenga e alu i ko kongu e koe punga i whafo ia koe sau kongu e koe punga i whafo pea o ngāla ia oi ma ua le ukala o le kako koe a wangore Amen. wa aina no kako koe a wangore ni ki o kako misia wa kako misia no le koe a wangore le ua kumai o longa winga ia e fea ngai la kako mpopo ngā Amen. popo ngā le kau kare le fia mo pa ia le tufo mai e le se popo ngā whapena mua ka kupu mua Amen. popo ngā le ua makanga ta vale tu e la langi ke mini nga o e le ke siano martanga to fa tu o le ke saungi sikianga le e ke loa ia popo ngai Ia le. ia e saungi e ka ko uma Amen. so skemi awa fa penga lo sa o aso uma o Aleluia. le au to malipo ia pas Ia o le ai. ale fica o ka kusi wa E fia mai tato a inga i la mori mau. Ia ai mana mi au ma tato SALAMŌ. ia ka ko uma Amen. Mana ia tu langa le sa tau. E le sit mele angal mele o koe SALAMŌ. ia Mau ai lau ticket. ia Mau ai lau sao male mu. Mau ai malo avango. La usu. Mau ia uma. Ma pengfiki uma malanga le. E ia ma se memis. e aku lo uma ka penga la ai Aleluia. la ai tu ia la Aleluia. Amen. ia pe si me ko fi fa po ai ala fa ka kus Ia mana ia foi ono tato tai. ia le ia na we si la le tusi le ala o le ma fa tau atu fo i pu ia ono fitu wan iwa ia a fa ma wata fa tau ia pasta o feta la ia tu ia le fa ta o to nei sa i le tasi tangata le mati na to i lana to vine ua anu atu ia e sa i ai ni fua ai le maua o na fai atu le o ia i le ngalu e vine fa uta o sau ia tau sanga ua toru
e sa ili ni fua i le nei mati. Ai o te le i maua lava, i nātu uia i lalo, se a fo i le mea e whaalea o ngā ai le whanua. Ua tari mai o ia i a te ia, ua whape mai, leli e, tu pēr ia i le nei tau sanga foi, se ia o eli whaatali o lio i ai, ma a vani i ai o taota, a foi e fua mai e lelei, pe a fai e le ai, e muli ane, ona e tuu wai lea i lalo. Praise the Lord. Pastor, em fai tau o mele wha peuta ni o koi upu i e wha muli. Ato nu fwe au ngai whanau talavou. Amen. Mesi fwe whanau talavou e le o le leila te o wha Samoa. E tono e nisi fwe o talavou e le se vanga au fai tau atu wha peuta ni o na malama le leile o la to i fwe upu i e wha muli pastor. Yep. Vi e le tua. Praise the Lord. Then he told this parable: a man had a fig tree growing in his vineyard, and he went to look for fruit on it, but did not find any. Verse 7, so he said to the man who took care of the vineyard, for 3 years now I've been coming to look for fruit on this fig tree, and haven't found any. Cut it down. Why should I use up the soil? Verse 8, sir, the man replied, leave it alone for 1 more year, and I'll dig around it and fertilize it. If it bears fruit next year, fine. If not, then cut it down. Wow. Amen. Le kama ki whanau misi. Le ai ko ang lao. Dahil mo kulia ko lao, pili makula. Amen. Le misi na me ko inga magungu. Le film. Yeah, si kau ko se. Amen. Da si di melo magungu kasi alam kala mupa ye. Ja, vi er tua. Ja, vi er tua. Ja. Talavou marfana witi ja. Ja le utou fa longo le faita wina o foi pui e fa. O le mangingo ia o foi pui e fa pe tato wa ye. O foi pui e fa. E linki i le mau tala le. Amen. O lo toe AVANOA. Hallelujah. Mai o le AVANOA foi lea. Koe pau lea. E le ai a seisi AVANOA i kua o le AVANOA lea. Amen. Kai peila o le whai unga o le whai taunga lea. Wha mai ea. A fua mai e le lei. A whai e le fua mai. O le ale me le wha mai e ia le whata o tō. Tu lo kipi lalo. Cut it down. So, le kofi o lolo whai a. Cut it down. Amen. Mo fora mai ma fo o ia o mama o foi makako mai le fia. Hallelujah. E ke fia fa lo mo se upu fa pe. Pe a fai o langa o le tana ne o le tana fa ta oto. Lewa uma o ma fa makala ku ia o ko ke siano le wingo le upu. Amen. Ne nga fa mala mai su ia ni ko temu. Ai ke mau e le yo ane to. Fai ko ke le karikongu i kala leo kala fa la langi leo ke fai aku ia o ko. Fa fela mo ko karikongu i kala fa langi. O le tala lea. O le kala foi fa ka. Hallelujah. Ma tayo ma reko Luka ione. O le oria. Le kuskusia el gospel. Aka vava ia la to tustusinga ko kiki kusa. Nanga o lako le la ke fa makala ia mea nga whaia e su i kingu. Malanga ministry. Mea nga ki lo i link uma kusi i ara wari ia. Lenga o la kou lenga la ku wha makaraka la le ministry e su i le lalorangi nge. Lea lau e wha longo le kala. Wha mai o le wha ta oto.
Ai kilo le whaka oko lea. E lua i kua inga kangaka le i. Ole ona, ole kangaka e o ninga ia le kovingi. Ma le kangaka e ngā lua i le kovingi. Po le kangaka hoi le pei o se aka o le kangaka lea. Pei o se fomengi. Po se kaikai, po se leading hand, po le a. Le kangaka lea. Kangaka le va ia le tō vini a le ona. Ameni. O le isi vaenga o le kala le pea kilo iei. O le whakoanga lea. O le whakoanga o le vine o le vinge Ameni. O lewa ua kango le ona. Au mai le maki koko o te kongu. Ameni. Pau ala leo le la au ese. Leiko kongu o le tō vine. Ngā o le maki. Aleluia. Aka ko mofo la mamafofo. Mo la kana o le kana whaka o koe. O le kelei o longa winga. O pe umar ngei po le umam mawha makala kua. O le maki. Ai ki tino lai le kala whaafata o tō lea. I le ona o le kōwingi. Po kaka e onga le kōwingi. O le aka o le kua. Ameni. O le kua e onga le kōwingi e le. Le anga o le tala whaata o tō. Aleluia. O le kōwingi. Ia ale atua. Ia o le aka o le lalolongi ako. O le kōwingi. Aleluia. Lewa mai le maki. Kasi a le maki. A mai koko o i kokongu. A ka kilo la i le la au lea o le maki. Leo koko e le kua kokongu o langa whako anga. O le lalolongi ako. O le aka o Israel. Ameni. Aleluia. A ka kilo i le whai kau le whionga pa ia le atua. Nga whiriwhiria whapikoa e le atua Israel. Longa ngu whiriwhiria. E ka penga ia nga fuafuanga umwa. Amen. Le alaifa me o le ngu pa ia. O longa kari makua. O le ngu o whai kaulanga. Ai wawaila iei le kara whakaoko lea. Le peunga kako whai kau iei. Whai mai ua wakoko i. A le ala wa sauroa la le ona. Whaakolu le lei kausanga o i kokongu i le maki. E le ai ma se fua e kasi. Aleluia. Le ai ma se fua. O le maki. O le maki o le aka o Israel. I kokongu o le whakoanga le tu o le kōwingi. O kokongu o le lalurangi ako. A le ua kukasi e a le maki kongu i. A le mo mena kala le fa mai fa kolu sa fa kolu kausanga. O winga sau le kausanga le se mea sau le kausanga le se mea sau le kausanga le se mea. Amen. Le ala o le longa fa la le sau wai. Sau e rengi fua. Le ala o manga o roa ia le ona o le kōwingi. Kare tau. Kipi lalo. Aleluia. Ai sea. Mai ele. Mai ele rengi fua. Aleluia. Wa kaua kipi lalo. E kulau nge fiafi. Mau palpala. Ia mai ele mai mau fangua. Kolu kausanga. O ola i kokongu o le kōwingi. Ai le ai ma se fua e kasi. Aleluia. O Israelu le whakau i. Praise the Lord. Amen. Whawhianga uma mai perfecta. A whia o mai Yesu. O mai rao aposkolo. Rao o mai koe o. Waranga i kara whapengare i kara whakauko. Sent mai le ona whakoanga e anga o aunga mai fasi o. O ka eiu. Koe o mai sent mai isi fasi. Ngai o anga sent mai longa kari. Ai o foro fasi oki. O le aka o Yesu. O le vinge le kui o Israel. Ko mangkua le maki le kui o Israel. Ko mangkua kai mi le kala hoi le Yesu mo ngau so. Le anga o mai o afea ko le maki e fia.
ala kunga makua I lau ola e au ngoa ma se fua. I wheko uro. Hallelujah. Wawa aila I le kala. Maa ngai o le kala le ia keo. Maa ngai o le kangakarenga ke wa ia le whakoa. Amen. O le wha le nga sau le ona. Ai I le whangua. Ai sau, e le ufua. Praise God. Ai ma se fua. Wa mai ale tala matai o o ro tu nei le matau le tofu e o la au. Amen. O la au mai le fua. Ea, ekipi lalo mara fulafi. Mea ngā le mga o le una. Ko ui lalo ia le maki le e kongi lafi. Ui lalo. Amen. Ai o ke whaafikai le kankare marue. Ieleli. O le kangaka la lea. Lea ma wha oi I le ona. Mari, lea me le se kuku mai a se kausanga se kasi. O rongo winga. Koro kausanga sau wha kausanga le eise mea 5 kausanga. Lea lea kau 5 kausanga lea. O lea kau le grace o le ku. Hallelujah. O le 5 kausanga lea na ku e lea mangoa. Koro kausanga le eise mea sau kausanga e whae kausanga le eise mea mga oro kare down. A waista lea. A wele kangakarenga rue I. O le nga oi wha oi ia ku. I le ona. Lea me le koe kuku mai sisi kausa, koe kasi a kausa. Sambo, ale wewa e Luka. O lo koe a mangoa lea. Amen. Pia, kasi kausa nga. E ua oi e koe ngaka lea. E le olo ua mangoa lea. E kausa nga lea kasi. E wawa ai wha I ungorka. Le kuku mele mangoa. Praise God. Le kuku mele mangoa ia oi. Makako umani e fia. Amen. E leo le mangoa le kako. O le ane mele mga o ele kua. E fia ai le kua ni fua. Praise God. O loko soi fua. Ma o fo yo. Hallelujah. E leo kau sanga ni. E leo le kaini ni. Leo karia. O le lei. Na koe kua kau sanga le kasi o o lo whakau a ngau mai. Ai wei whai umorka. Pupu I ar kala manga I. Koe kuu mai a se I o kango e eli whaka rio. Ma kuu I ingi o kauka, kuu I ingi fertilizer. O le ar fertilizer ni, kuu ai lea. Amen. O le upu o le pua. Praise God. Ma kua I eli whaka rio o lo soi fua mau o fo I ora. Ai se I lu o ku I ele upu le ale kua. Inga ia fua, maingi fua. Mo ai, mo le tua. Ia fua nga. A whai ki fua mai, ai risi ka ngaka I fua nga ia oi. O le alofa, o le anga le lei, o le mu, o le omosai, o le maka alofa. O le 5 foai. O le nga o ia, o a mea uma. O fua nga le mga o mia fua, mai lo soi fua mo o fua yo. Mo isi ka ngaka. Ai siri ai le kua. Le ango ka ko o whako anga le tu. A wei whai ungorka. Wha mai era ka ringa oi e kule ona. A umorka usanga ngi a fua mai. Ia le lei. Ai a le ai. Ia onga kuku lo leila. Wa ai lo wa mango. Amen. E leo kausanga ngi e koe eli e lo soi fua ma o fo yo. E le o le kausanga ngi e le manga o mia ingi fertilizer. I lo ko soi fua mo ma o fo yo. Inga ia ma ko I fua ki mai. Lo ko soi fua mo ma o fo yo. Mo le ona. Praise God. Ia ko sau la le ona. O la ma ko I fua ke le akun maki. Amen. Ia pas e o sia ule la kiki ke no fuia e ma ai langa o le tala fa tau. Ko le suma la foi se meu fai lo ko e langa o le ko ia. Ninguém fia. Ia mo le ka po uso. I ele to ni fiafi. Tanto no le uma ni no tato au tu
ia ma tātou tāupu hoi e pei ona whataoto nea whiawhi mo tātou. Hallelujah. Ai o te whia pipi I lava I le vaenga muli muli o whai upui a lesa e sau noi. Lea wa toi au mai lea wanoa. Hallelujah. Lea wa toi tuku lea wanoa I lea. I le maki pe koe fua mai. Amen. Lea la na sau noa le sunga e le tingu o le mati o le ato I sarai. Ia le lau sawali vali aku I le tūranga o lo iei tātou nei kaini. Hallelujah. Leango le tala whawhata otu. Wa aipo sa o whako anganga ki e kokongu. Amen. Le lopo le sineanga ngai le ufua I lo o lama. Amen. Wa ai le whako anganga ki e kongu po sa. Leanga kakua wa ai whata otu. O le mati. A le oto tō I to tonu o tō vini. Amen. Po o le mea le koko I a vini. Yeah. O le hanan mea le ku. Makua le fua le maki. Praise the Lord. Le ala o tolu tau sanga o sau pea le ona. Ma sau le asi whatu anga I asi wako anga. E makua le fua mai a kako. A o le awa ngola le wako e kupu le kamaka le I. Se ia. Se I koe ka penga. Se I koe saungi. Peo le mele le koe soso ato I foi au I tātou savalinga whaaleanga. Nanga I kaunga fua tātou. Amen. O le ke lei o le avanga, o le kaku ke mau o le ke mingi. O fiangi kausanga, fiangi aso tu avanoa mai pele tua ia te tātou. Ai pele o lo koe avanga ngi. Nanga tātou te le iloa pe au lia tae au. Tātou te le iloa po le ale le umi o le isi maila o tātou savalinga le tātou te anga ia tu iai. Aia. Aia whao ngāle le avanoa. Koe si yaki la o he po sa o whako anganga ki e kong. A pe ke iloa nga ke lo fua. No inga se whako anganga ki e kong. A le ke mau wale wangoa. Amen. He mea, le wa koe whakali o li o ma koe keu le lei. Wa ku iai o tauta. Amen. Ai sea, inga ia fua mai. Ia lang whaasoa ia tamai le tinu. O le whiki laisa lea ia, e fua ai. Amen. E fua ai le la au lea. O lo whatu saina ia ti tātou umalawa. Mai pele o lo wawa nōri nei. Te le meo tātou whaasoa, tātou tātala nōri nei fiafi. Ai toi tepa e lau savalinga. Toi tō mānatu I le awa nōre wa mai e le atua ia te oi. Pele o lo taimini nei. Hallelujah. Oi. Hallelujah. Whaftai mo le awa nōre tino. Amen. Whaftai. Pei lava fo I ona tau whaifele whamataratala tu le whata otolea. E eilisi vaenga maari o le whata otolea I la ua uwa ai pasta. Hallelujah. E le ngaka o le vine. O le fua o le vine mai kongo o le kolu kausanga. Wha. Fika ko e leo wha kausanga. Amen. O sa o le wha renga sau o le ona. I le wha toa. Ai wa ai le fua ai le maki. Amen. O le sila side o le story le po le whaka oko le lepe o leo ke I loa e au ia. Mangai o fo ia. O le kangaka le ngalu I le whangua. Lai e fo langa mistake le whai. Ke leo le mistake ka le ngalu e whangua. Nga ke le I whai ane me leo mga o whai I le kausanga le e fia. Le kausanga muli muli. O le fesili. O le ane me nga le whai I le maki le ngalu e nga le. Le kausanga mua mua, ma le kausanga longa lua, ma le kausanga longa kolu, ma le kausanga longa wha. A le whako a mga o e whai, e kausanga muli muli le kas. E a kangia mai e le uala, I sesi side o le whata oto le. Uala o nga le fua le maki, o nga o le whaka mala o nga karenga rua I kongo whakoa. Amen. Nga ke le I whaia mua mua I ele me le ua ole a koe le ona. I ele tu. O I kau kei loa, o le grace o le koa, le a foi langa laki I manga rue wiki. O le lima leo kausanga. Hallelujah. O le waku mai e le ngakala, o le whai e o long ki uke malanga ruanga ku mai whai wa aire ko wingi.
Ale foi la ku mai mare AVANOA le maki. Inga ia fua. Hallelujah. Wa ka kilo le ye. O le fesili. O le an me ngai le fai e kausanga mua ma o mai ma kausanga o lua kofa. Amen. O le an me ngai le li whakari o li o ai maku o i whekalis. Le o sau le ono manga o kipira. Hallelujah. Le whako ai o lea. O le whako ai loa me fai. Nga we vai e ko le fa mai le ono i kipira. Le whako a o so e manga kua lo fai ake oi. E ke ngā lue e le maki inga ia fua. Hallelujah. Ia koe o lai foi ma oe le alofa ku ngō le tua. E le kausanga le lima i kausanga. Amen. E vai le makau kia ma le makang o fie o le kala le. Praise Ma ngai ana le mea nga o le koe le una. O longa whana virawe. E le whai o long kiuki. Wha kausanga. Amen. O kilo kua wa aia kua makanga mamai e lau o le vini a lai ngofo. Hallelujah. Aga le saunge iala le ona mga o ekipi lalo. Ngake le iloa. Langa me kaunga whai i le vini inga ia fua. Amen. Le asi aka mo kako. O inga kako. Amen. Kau ke wa aia ku yo kako ainga. Yo ko walo whangau. Wa aia ku le olanga o whangau nge yo ngapo waka ko ima nge kai. Praise God. O ai e kau ke ave e ia e whaukuanga ma upu ma ki mai whangau i ke mingi uka koe. O kako. Hallelujah. Aungi o kako whakari nge. Ke ia au vai a kukurou whare kongus ka me kiki pe me whapenga. Area kau ke ngofa maka ko kilo ku yai. O lele mele whailongo fisiri. Whailongo fisiri fo i ka ko kiu ke wha. Amen. Ia moko wala maka ko wha. Whapenga fo ila tonu o le karisia Chris. Hallelujah. Au ngā le tua se kulo. Nge e fiafi. O le whaiva le. O le ngā luenga le a le. Ele fez o Congo le carecia. Olha, ele causava uma, ele é só uma, mas só uma, ele ma Amen. Ma ku e aí era fica lá já. Le upo le Amen. O ai era como que faz em câmera com sau. Papel sau. Cai pe me le mo falo mo fe na ira pasta. Mo mau eu ese ta sio. Mo como que foi sau luku ala i mupia. Ya le o sol mai e va ku fal mai e va me fo mai malo si que le lo wing pia. Si? O ai e fai le vai la aude. Le maki le. O le o una le tu. La o ia le lenga que ia le ka le sia que wis. Ko anga e ka ko uma. Ele fez o le ka le sia ele ka ko yo ko wa no ma ko fa. Inga ia fua mani fua le. Hallelujah. SALAMŌ. Amen. Ava ele foi punga e lima le lunga pas. Si ko fai kau ko. Ma ko eu foi pule a lima ia O te fai atu ia te o tou. Ia. Ele ai a fai tu te le SALAMŌ. E fa pena lava o na fano o tou uma. Wa ia. Mea ngā leo wale mako ore pule. A fai ko ke le SALAMŌ. E fa pe ngā o ngā fango o ko. Amen. SALAMŌ. Hallelujah. O le vaenga mua lea o le keu ke unga o le la aulea. O le maki. O le SALAMŌ. A kako SALAMŌ ma kako fuli kua ia kako anga sala. Ma fa sanga e o kako maka i lea kua. O kako maua le o siki anga ma lea kua. A fai kau ke le SALAMŌ. Ia le ka umai e fango. Pea le SALAMŌ kako fango e kako. Amen. O le au wala mua lea mo kako uma. O le SALAMŌ. O ngā kako maua lea. Hallelujah. O le AVANOA lea. Kau ke o le siki anga lea kako ke whakari e kui.
Ia maranga whanau pasta. Ia neri. Amen. Tatono nea fiafi o le taimi o le tua. O umalu po le tua mo tatou nea fiafi. Glory, hallelujah. Taimi o lau filfilinga. Le anga o le avangoa I ke maua I le vausu. Ma I maua I le avangoa le sitianga. O le kokongi o lo pasisi. La le wingo le tala. Talia Yesu. Amen. Talia Yesu I lo loto. O le kokongi nganga o lo pasisi. E ke maua I le avangoa I le vausu le kakukala ngoa. Ai mana ia le fasoa le fiafi le upo le tua. O tatou uma lava. E o foi tonu o tatou ainga. O lau whako anganga. Eli lau whato anga. Au ngi e tu la fwa I ngai o tatou walo ma ngai o tatou whanau. Ngai e fua mai latou. Pena foi tonu le kalesia. Tu lou au na le tua. Ngai e fua mai. Ngai awangia ka komisia le ngol. Hallelujah. Ngai awan I fano I tatou uma. Pe ale o I tatou le tūlanga o le SALAMŌ. A nea fiafi. E wha ata la fonga. A o loa wanoa o le tutongi o lo pasisi. Hallelujah. Talia Yesu lo loto nea fiafi. Ke loa umalupo le atua. E le tuina foi la le wanoa ni ea. Le atu ina atu tamai le tini. Ina te whamai a ina tatou pokala me nea fiafi. E ala il tatou talo whautanga o le wanoa. Aua ni emisia le wanoa. Tatou uma. Tatou SALAMŌ. Pei o le whaasoa atu tatou pokalami matutu la aua tu nea fiafi. E mana o mia e tatou lea. Toi SALAMŌ. We need to die we need to die daily from our wrongdoings. Mea o malawa. Aisea, langa lista tua mi o tonu. Hallelujah. Praise the Lord. Ia, malanga whaalo le tinu. Ia, paftai pas sabo. Ia ole nare pokalame mo tatou nea fiafi. Amen. Tali tonu o se toe whafangu lea mo le tina o Keriso. Hallelujah. O lea whatu tua. O lea paia. O se toe whamanatu lea. Ia ilo tatou whaatalitaliga le tatou te whaatalitali e tō I le sitia. A whai e te fia talia Iesu I le fiafi. Ia, o le AVANOA le lei nei boi. Hallelujah. A whai fui o se taimi mua le lei o e whalongo e le upo le tū. Praise the Lord. E le o le afiafi le nei tatou te SALAMŌ whatasia. Ona o le AVANOA lea. Le kei o ka komisi. Hallelujah. Wa ai lo tatou AVANOA I misi. E le ko iai se isi AVANOA. Mai ke le ko SALAMŌ foi le kunga mau le kau ke anga I e ko ie. Amen. O le kaimiringe a whai o e whalongo I le upo o le tua. O le kaimiringe ka ko ke SALAMŌ ai. A o le kau ke ola I le kingo ni. O le kau ko ke lungo le whonga I le. O a le tala le fionga pa ia le tua. E le ko SALAMŌ se si le kunga mau. Hallelujah. Amen. E le ko SALAMŌ a se si le kunga mau. A o le aso ngi ma le kaimiringe a whai o e whalongo I le upo le tua I le fiafi. Amen. E le o le kaimiringe. E le o loa fiafi. E le o loa pōni. E ke SALAMŌ ai. Ma e ka lia Iesu e vea mari. Ma whaola I lo soifu. E le o le pōni o loa. E le o le fiafi nge o loa. E le o loa kaimiringe. Amen. O le atua e eilo kaimiringe. I so se kamaka. Ka ko uma o kamaka sala. Amen. A ua o mai le fionga pa ia le tua ia kako. Ia kako SALAMŌ. Ai sea, le ua o mai malo le tu. A le ngai whalongo foi lima o mga upu. Le ngai whai kau o koe pasta. Ai a whai kou ke le SALAMŌ.
e whango o a whaila e ke fia kalia le upo le tua e le ngei e fia si i a ngei eilo upo le whako ua le fia fia a whai ora kaimi mua muari a whai fo e ke manga o e koe whafou le lua mafukanga mai ei le loko SALAMŌ ia kako uma si i a ngei le i eio o lo lima ma lo loko le whatutua le fia fia la kua pe ngai e le talo le whaotanga amai io na tu ina tu role su ya pasta mai na te saunia foi se talo pupu mo le fa malo longa le tino che viso io ka ko mai mo ile ma le fa o le ata tu talo io vai le tu na tu amen se o fa tai ona ora amen o le upu o le ola io le tu o le upu o lo iai ia le fa moe nga ola lo ta male o fa longo ile fiafi de nei o SALAMŌ ia wanga SALAMŌ sa o ola ai ile nei la lo rangi lo mato tua o ilo o le tangata sala ta ma fa tai mo la o talia o Yesu e avea mali i mawhaola i loko la. O te talo te mai lea fiafi nei a nganga pa ia lilingi mai no a nganga pa ia. Se ia whamanatu mai a te au lau tau ti nonga i lea fiafi nei. Se ia whamanatu mai a te au te malo ua wanoa lea. Ne i au misia i lea wanoa. To e whamanatu mai a te au te ma e iai le sitianga. O le sitianga o lau e ka le sia tama o te fia iai ina. O te fia iai ina i le aso le o uma o na e fola mai. E te fio mai ai mai e whatali mai ai lungo au. Se ia e feilo ai mai lau e ka le sia roma. Se o whaftai o whamalo. I le whaoratanga o e saunia o au tangata sa. Whaftai te mawhaftai e su whaftai a amen. Si ato matou lima ia te oelo matou tua. Le ata leo re matou talitonu ato toa. Malo matou whatua tua le ate o le li o le whamano longa. O le matou ngangana le nei fiafi. Whawhetai. Whawhetai tele lau whamano longa pa ia i o matou tangata. Au matou te talo. Matui na atu le tua si o matou atu nukele o SALAMŌ. E le mawhai o na whaharoina le tua. Ai o whale pui pui. Ai o maota ngase le ali. O so o se maota, ma so o se laua le ali. O le lawa o loo mana o mia le tua. Lau whaamano longa pa ia le tua. Yo latou tingu. Mai se le li o latou loto. Sili o latou nganga le tua. Pai atu le tua lou ao whaiva venga. Lou ao lo iai le mana le tua. E mawhai le li o na whaasao le toina i la tau. Mai lau whaamalo longa pa ia tama. Talo tama le nea fiafi. O le tua si ilo na lima. Tala atu lo na loto ia te oe le tua. Lunga o le matou whato tua. Ma le matou talito nunga ato tua. Matou malo lou. I lou toto pa ia, o whalava lelino, ua matou manolo, ai matou manatua le nea fiafi, e tina whai se au ia hana walesi, whaau au le tua lau wha malolonga i lona tinu, mai lona tuwa i se io o le lofi o na vai le tua, matou manatua le nea fiafi le lie o matou tua a sina o le tala le lei le lie, o lau au whai ngā luenga tu tofi le tua. Kei le tua lau wha malo longa ia te ila tau le li. O wao la tau whaiva fola le tala le lei. Ta mali lia fiafi tu inatu ia te oe tukulanga tala vou le li. O so se tama ma so se teine le li. Ua whapengao na wha mua oi o la tau olanga. Nei ma whai le li o na la tau wha lau tele lau fina malo. I so se tulu inga o le leila o langi tama. Whaftai le tua, ala tuaila mātou te talo le nea fiafi. Amene, amene, amene. Praise the Lord.
ia whaakai atu sa mo nei a fiafi e upa ia ma leo whaatotua ia o tatou unanga na nei po ia iai manui o le atua ia te oe malu ainga ia foi se upu masitala ua le longo malia i lau whaafonga ia e matua tu inga ia i lau tatalo ma lau tapu ainga ia whapena ona whaaton folau mai ile au onanga ia maise maua pele malosi e tautua ai le tua malona ngalo ia o le whaiwina foi leo tatou onanga le nei fiafi o le atu le nganga whaftaitele ia wauna pa ia le tua ia iso se fata whaitaulanga whea lava o lo e tutua fiai ia leanga le lei o le tua ia te oe male vala wina ia Samoa le mwhaion whaangaloina le atu pele whamanuia le tino ke riso whamanuia i lau whaatotua ma le aupa ia uma whaftaitele i lau tau tapu inga whaftai lau tau talu ia le aso atai au ia nā foi ua tauto tatou polkalame pe ona masani ai ia ua le whatanuina tatou polkalame o Israelu lupa ia nefiafi ia ona ua le talafeunga ma totongia fo ia le uso au auna ia por tatou fita nefiafi ia sau se aso sau se taimi tatou toi whenua i lunga o pe aunga ngalo lea ona whaau watu leo le tatou o nanga ia e pei ona iai ia e mea te nei ia e maise le tamai a le tinu malo fomu fulu ma ua te alulofa tele mo o tonu ono le suafo Yesu amen All
manuina Yesue uamalie le papa inga ngala uamali efoi le papa fa tolo tolo matama Ilong soy fua foi na mai boho tangata uela bea ina ilechere o anganga semanu efano atu ile loloto ole anga sala Fafeta Yesue ilau kulele